Mon héritage séculaire, le prince de Babel croit le garder pour lui. Mais malheur, quand le jour du Seigneur aura lui, à la verge de ma colère. Il est vrai que j'étais livré, mon Israël saignant de l'étreinte des cordes, mais tu devais avoir d'autres miséricordes pour ce peuple unique et sacré. Quand l'eau du fleuve où tu te laves est, depuis si longtemps, rouge du sang des miens, oses-tu m'insulter, toi, vil entre les chiens, par la bouche de tes esclaves? Au pâturage de Saron, je vous prends témoin de mon âme indignée. Dites, vallon béni, voyez-vous la cognée qui se raille du bûcheron? Pour moi l'avenir est sans voile, dit l'impudent. Je suis le fils aîné de Belle, né beau même, Astarté répond à mon appel. Je sais la marche des étoiles. Je suis le père de l'effroi. Nul ne peut éviter mes pièges et mes trappes. Voici, tout m'appartient. Chacun de mes satrapes est plus resplendissant qu'un roi. Crois-tu m'obliger à me taire, moi qui jusqu'à ton ciel m'élèverai demain? Regarde, comme un nid abandonné, ma main a ramassé toute la terre. Les pauvres oiseaux que j'ai pris, imploraient-ils alors ton aide maternelle? Il n'est pas un d'entre eux qui remue à son aile, qui seulement poussa des cris. Donc, ce Jéhovah qu'on nous prône, qui défend si mal son chétif Israël, j'irai vers lui, plus haut que les astres du ciel, et je renverserai son trône. C'est bien, dans un instant, roi de Babel, je vais fermer toutes les bouches. Tes peuples m'entendront, comme une femme en couche, pousser mon souffle haletant. On a lassé ma patience, qu'il compasse le ciel, tes infâmes devins. Appelle à ton secours tes sortilèges vains. Oui, ta misérable science. Mais d'abord souviens-toi d'Assur, dont ma hache a puni l'orgueilleuse démence. Il montait vers le ciel ainsi qu'un cèdre immense. Qui donc en aurait fait le tour? Entre ses racines sans nombre, il recueillait, le soir, des milliers d'animaux. Tous les oiseaux du ciel nichaient dans ses rameaux. Les peuples vivaient sous son ombre. Mais, porté sur les tourbillons, je survins, moi, le dieu des soudaines revanches. Et l'ayant abattu, je couvris de ses branches les montagnes et les vallons. Or, sa chute prédit la tienne. Le vengeur de mon peuple approche, c'est mon tour. Je lève des signaux au sommet de la tour. Il viendra, car je veux qu'il vienne. Voilà qu'il s'avance en priant, lumineux et suivi de près par la victoire. Qui donc l'a suscité pour l'heure expiatoire des profondeurs de l'Orient? Si ce n'est moi, qui donc t'affole en face du héros qui te rend éperdu, qui disperse les tiens devant son arc tendu, comme la paille qui s'envole. Les plus âpres que le feu couressent loin du Seigneur, qui m'invoque et me prie. Il roule bruyamment, tel qu'un fleuve en furie, que fouette le souffle de Dieu. C'est comme au temps des grandes crues. Quel trouble en ton palais, quel cri, quel désarroi. Le harem est noyé de sang. Les fils du roi, on les écrase au coin des rues. Toi, tous tes pas sont tes pieds. Meurs. Les vers, désormais, formeront ta litière. Je veux que les chacals dévorent tout entière ta charogne foulée aux pieds. Ton ombre plus maudite encore descend vers le Shéol, où les rois tes aïeux disent, railleur, comment es-tu tombé des cieux, fils éblouissant de l'aurore? Je vois se relever Sion, on rebâtit mon temple et mon peuple respire. Mais que sont devenus, ô roi, ton vaste empire, ton innombrable nation? Que reste-t-il de Babylone, où l'on m'a vu passer, moi, comme l'ouragan? Le silence est partout, et seul, le pélican rêve sur un fût de colonne.